Brigada Balita. Nababara kaya na ang Department of Public Works and Highways kung DPWH bahin itong mga structural integrity handuhang nga tulay ha Eastern Visayas. Sumlakan DPWH Regional Director Edgar Tabaco na indig unanin itong importansya han Kalbiga Bridge sa SAMAR nga Liluan Bridge sa Southern Leyte nga usa mga importante nga connections para hariyon at ipakatuho Luzon gan Mindanao. Gintagan gihapon ni doon ni Tabacon nga kaupod ang duha nga tulay habugos nga Pilipinas nga maabot na ha 50 years old nga nagkikinahanglan na gihapon na rehabilitasyon agud masiguro itong katalawasan han publiko. Nananawagan naman itong pamunuan in kadagmitan nga pondo para pagingayad ng mga tulay gan istrikto gihapon nga pagpatuman itong weight limit han mga matabok nga mga sarakyan. Nakarawat na han kadugangan nga mga benepisaryo Yolanda PABAHAY ang ira transfer certificate of title pinaagi ito na Tacloban Task Force titulo. Naguuko itong mga beneficiaries sa Villa Diana gan New Hope. Antes pa man maitubyan ang titulo ni dahan panhatag nga gindumarahan na Internal Audit Services Office. Inpasabutan na ira ang mga kondisyones ngan angay pagsundon. Sugod ito na diri pagbaligya o kon pagparenta han ira mga unit. MAGSUSUPLAY naman ang Farmer Association sa probinsya ito Northern Samar kay the locally sourced rice ngadto National Food Authority kun NFA. Paluyo ni agud maging stable ang presyon bugas sa merkado ngan mapadukwag ang pakabuhi han mga parag-uma. Pinaagi naman itong rice tarification law, ginundang itong NFA itong pag-importin bugas, nga nakatutok na laha pamaliti kang mga lokal nga parag-uma ha probinsya. Basara naman ang report itong NFA, umabot na ha 5,220 kasako ang daily consumption requirement han Northern Samar. Igin pagawas na itong Department of Agriculture Regional Field Office 8 itong ASF cash indemnification assistance nga nagkakantidad ha 8.3 million pesos. Natagamtaman ini han 98 nga mga hog racers tika nga si Lago Southern Leyte. Kinisiha biliran usang nga Farmer Association na tika nga Santa Fe Leyte, nandoon naman nga hog racers sa Tacloban City. Pinakasyan nga batchan hiton hog racers ang mga beneficiaries nga nagsumitera han ira hogs for culling o kundi population purposes gan nagpositibo hen ESF. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.